ahanmamakta miril gaming shell YouTube channel si Maikai mayam Bikash NVS na ikong no na taram noksari mayang imafam no kudol tamjana bagidamakta Yaitamba wari asigi Shatru ko computare so wasargo ng asibu na laksari wari asikari warak pakari thorak pakai bedo mayam pun na amuktamin rashi numisigi nung tilgi nung sahay traka matamaduda amay batolen yi masallayam Congratulations ngay pamle hayrega baklaba kompak amada maki haymet pado patchana suon haplega mahak matanda sari untuk yam krabani sak sabe se mangai sa kom job hay na sari ba nupi singa de su kari gumba kompak masamada makhoy sing su sari yam na haw na ni sari ba nipia untuk na haw kreda hawkre wasi big hek tan kangai tan le na sidia leitra barane ni pia kari no haibiri ba sibo ining tau aduk yam ngai jaw kreba kompak adobo tan ngai hek habli badobo amata bo yaudre haidana manai roi be singa de sungak ni yengli laingam kaya da hauna saning na sakra boy on thok pani da haidana mahak mathanda sumasil da soli aina di pina sagi khalaga amata leitra boyra ni pinoi bo kadai waida palhoge ne madubo nipa kadai da bu palu nigi ai khoi gi khul asigi ne amamang thangba lambi haibadi nongpok torel satpagi lambi mapal da hauba noba pambi khara duni madudagi ayamba khai ai khoi na mapung marai phare khalage heglakpani atai thodokwa palhode da hau khred ni pi morok sinaga satak tawradana ho leitre mathang amuk ne haira tamuk laba kanda hek sabiro amuk hek saruge phare haina makata na maksu on sinarudre phuk hawgalaga laingam makut hamtokpa chatkri masado ngasi kangkhalak liba siga hairurabadi mapung phana thajarudrabani hanadi maki masasi matam kuina kullaga leiraga dabagi momi makoi kullasi lairembi iputki ising adu thaklobaga masari hanadagi mapangal matik maya yawbaga mangondadi ayang matamda fagalakpa haibadumadi oiraribani makoi kullasi nungsum maikaya domda mamangi matamda lairamba sauraba singjaw tem khaihibagi mafam lekut leirai singaduda lairariba tinu laimu singadusu hausik sumaka fongna adu makoi lairaribani Kenulay mo sing asina kadai waida samnariba haibadati kanana su khangbanati masigi su arot ba kaya masu lairariban laingam mahak na fawba hausikti khangbanati makti lairam tilamgi maramda karibudi khangserugani nakala marom na kamdauri yasang makamatam numit nam nungsu mai kaya somda tarakadabagi yawraklaba matam masidani Pairaga lakli isagolado yamna wana ni ko mahak na puraga lakli bado manam maduda sapa badudi khuzai duda adumak mahak mita khamdaduna wakhal taranga machat khaban isagol mapukningda sumna khalli taibang tamba angaw siwa puraga aina kayam koina pairaga set pangam kadribano numit mahak na sangkrabadi ay isa su hena wawa hen kalaklagani kaya da wariba angana mahak na umay bikaw ba siglay khoi gidi ibangal lamadi thoklaribani mamsin khagana hena wa khagani saram sada naraba aina kadai duno amai batole nahak na lairam gadaba mai kai sin bathung na ma ki mai thauraba dunu yengliban singmai amadigi singmai amada asum pairakpana makhoi na hosik pairak liba sidi isago lasina sukhang dabaga mamangi matamda singlai kol haiduna lairamba mafamadu tamna pairak laboi Chinglaikonda duda asum paisilai arap pada saura ba singlai mai de kullari bado isago lasina ore masibu Chinglaikonda haiduna khangnari bado oira basala parida masigi na misimada mai batolen mahakputi ba haibado madi kariso phangnam laroi singna kaidong duna lairi ba mafam sidadi kana su sanglak pangam laroi haibadi ai khoi yeknaba tamthiraba Yaitamba na su ai khoi butanar pangamlaroi singlai kola sida sangle hairaga singlai mayamgi marum thupna ngasi asimati lelagi makoi na sara riba sinjak singa su ai su sare hairaga makoi gi merakta sangjaba sina pharagani si hairaga asumak paisilak
Wakhal tarang amadaniko mahaki manamda tongli batudi karisu khangsedaba ngang mirol tadriba amagumna nokmi adumakona masiladunga supaw nanbo amok toiba khujai duda ngau kri karigidamak masigi maisau khujai sina misum laywa pugumna sapaba sibu sumkriba tasengna hairabadi amaiba tolena masigi khujai asibu sapabagi mabukning asibu sumatpa ngamnagi mayaina Mamangi matamdagi mahakna matik mayay haptuna thamkrabani mahakna matik mayay ama haplarabani sapabagi mathamoy mahaki wakhalasi karigumba arangarak karigumba sumat yay puba mana pukhiba ngamgadra maduda maipakpa tarabadi masanupi mayomigi matik saba nipa haibadu oigadoribani aduga karigumba matik sadadana posak asina sumat yay puna pukhirabadi masanupi mayombi tungda awa famda tagani matik saba amakhkni pa mo oiroi haiduna tolena khangnabagidamagta sanging thabani hausikti kari sare oiredo matik sadaba amakhkni pa haibado sapabasi tarang amada mahak tauraga laglibani khudakta ishagolado singlai singi marakta paiselai singlai singado masong phanna masa khapna mayadagi maibu kangwadabagi ngangsangang mayadu kathoklaga leiran Umay biyadasu maki marolda makoigi karigumba khangnaba londa haigadra masiladuda khongli kanna isagol mahaki waro singasibu singlai singasina khanganabagi matik mahaki marolda hairi khongli tamli singlai atayamata khangamdi adubu singlai mayamgi lusing purel oiribadunadi khangli Lakliba umay bi asawbisin hairibasi maki manamdasu tamba ama poduna puraklibasi masibusu kanbiyo haibaga sakmanakri Khudakta singlai mayamgi lusing purel oiribaduna maki manairoi makhataba masasu singlai singadu mahakna pathari khamli tawguno haibagi matayo mahaki maroldasu haina mahakna pumnamak themli Khudakta sauraba singlai asi jara taibang miyoibagi lango langgai do onthorakli tambo oiba masu sauraba umaibi asigi mathakta yaurai masibu kana oiraba sano yengbadasu isam samba amadi mandi khudhaiba khudchumba misak amadi malisa tauredo makhusida pairaga lairaredana Matik niyay layraba kuzaya masu masina sumat yay puna sumkraboy mahakti Parap ahagi matam oya basina sanglakli hayraga tapna makus hamduna sahaba tarang amada kuzayo da kono na suptana yengaga layriba tubo putharakli adugu sauru uzaw magi makongda puselakli hayraga pamali kanasu yengde sapaba kuzayo da yengaga masila da sumurum makswale Isagolladanasu maru luktaraga singlai lusing purel oiribassidagi taibang miyoibagi langolangday olaklibasida punemsari kanano taibang miyoibagi langon suon mangamba singlai mayamgi hausik lusing purel oiduna layriba mahakasi mani adungai laingamagi makhul talaktuna Sana khul nauna khulingaw matam maduda lamjing lamtak lamba sumthang singoy ngangoiba ahagi matam oina langolangdai lokhibaduni mahakna singlai mayamgi lusing purel oina nongsaba singlai mahakna nonga kharaba matungna laihorabani khangle mahakna su lakliba makhoisi awaba dasha tabadagi mafam masida yoksilakibani haibada nongsup singsang parengda korau hanu mahak su lichenkre Masih tamba oiribani pasiga pukmen paumena badi wa mena matatararoi mahang na pairiba khuzaya sisu achamba madi mandi phuk laung na hogali aduga para blak ishagol adu suma sado isok khana maya ka thoklaga ingsa sorma pi holaga leira sumthang singoi ngangoi bana ishagol asiga hausik marol fauna ba haurakli amaga makoidi saw sing masilna makoi londa da makhangari phaunari chumthang singoi ngangoi bana hai sauraba umaibi nangna karino puduna lagli basi kari karam thokiba thaudok pumnamang isagoladuna su wari likhul pumnamang mahakna liri
madu khanglabada mihul swai laukri kari Yaitamba na khoibu tanari haiba atopa singai singadusu naksilag le hairega kari karam tauribano haiduna hangli sumthang singoi ngangoi bala mahakhakta ko usega siga marol phaunuribasi atopa singlai singasidi isagolna loliba ngangliba makoina marol phaunuribasi khangmanati makoy lusing porel oiribasigi maithongda awama meita abaduda makoysu samsilaknaga hanglaribani inaisa nakoy aikoygi singlai kola sigi akoibada sandoktuna layo kariguma khudong thiba ama mafam sida lakador chalo thunamak yango kanagomba amata mafam sida sangalakpa yaroi sagol thoraba tamthiraba koyum la Yaitamba su mafam sida lakador chalo Chinglai singado prang haiduna masha khaplaga Chinglai kola sigi akoibada bairaga satkri mihul swai lawi sumthang singoi ngangoiba mahak sum mamangi matamda tamthiraba khoyum lai Yaitamba sigi matik miyai khangribani hey umaibi nangna hairibo sira tasingna sumlagadi karigi damak nipa sira Yaitamba na tanaribano haibado aingonda hai madumasu umaibi asina hairi toubiyu saksuda ahagi matam oiraba Chinglaigi Lanfam slowbangamba mangda uriba nipa sina Yaitamba bu singakhi mamangi matamda mahak singakhi badanaktana Yaitamba na hat kadaba misingdagi mahak nan thoktuna asibuge khyatigi hingduna lakhibani mahak masin makna panna Yaitamba sibu hatkani haiduna sari wasakhibani singnaba yadaba mahakna ningkrabadi hongba leitaba khoyum la Yaitamba sina nipa sibu singkhre hatradi toklaroi haibagi matagumna madunani ahalgi matam oiraba aduoy tarabadi nakhoina amaiba tolengi maikai lagliba sidi maikai somdi onari mahakaram mamaphamda kadai waida lairige haibadudi aikhoina khangmangamde kuire manai oiba aikhoiga amaiba tolenga sakka thengnaduna sakmai unakhidaba khangakhidaba aduna ngasi ngasi madi mafam asida nakhoi potharo yarekno aikhoigi angama pangal futhokuna Yaitamba bu lambi thingduna mafam asombu changal laktana ngak selaga thamlaraki adubu khangadabadi koyum tamthiraba Yaitambana aikhoibu tarai na laksin basungami haibasimadi khang nahakna nipa sibu amaiba tolengi manak maktada puraga setpa ngambasu oyo nasasu yamna shokthana aram khaurang ure yengu mangda hauriba upal haipal sing mahai marong paliba singna sibu heklaga saru aduga lourure lai ising lairaba kompat masa pokri masa lairiba sidagi ising thaw kuina sangna pumen paumina bagi matam laitre section layo si hainam laga khudakta sumthang singoi ngangoi bado brang laun singlai so lang laga paiduna chatkre ngasi hauji phauba mahaki mafamda ibado kaubru mahakna taibang miwoi bagi lango langdai taibang mirol khanganna aduma ohenma ngammagi mapangal ado haplaga lairi lauthokri ibado kaubru mahakna su kumhai kaya se lain thau mahaki makha tarakhi gadori khanduna matik miyai se sumthang singoi ngangoi ba singlai asida aduma pina biduna thamdari bani loire singlai singado masong phanna laimai du da hankalanda shatli singlai kharamana pai hausikti makoi singlai kola sida singlai onthokna yamna lairi amadagi ama dara santhokna ba kaya sina yanglaba matam sida singlai phani yamna yami mafam asi khakta sunati hingsa golda su singlai kaya masu thamdari bani inaisa urabra arapadagi mai khuoi kari woi ai khoina lairi mai kai makharom digi lagle basi masibu lambi thatkada bani karigumba masigi maikhu asina aikhoigi singlai kol manungda sangkhiba tarabadi laihoriba aina kange khalliba anima khudong thiba taragani nakhoi thunamak namai panglo nayara maibul laiteng laigadabani minna kuppada kamningai mahang ngamal loidabani phagani ningthau phagani lusing porel oiriba aidana hainaraga makhoi miyamdu masa masung phankatlaga lai khudakta jara maikhui mani loin Yaitambado makhoi gi maikai tamna khongdoi hul tamlakpani
matam asida khangauda singlai sing adugi mayadagi ngang mai mari hekta mai bu rang hayan kaman ango mai khoi man loi kya laklam bado mai dun jwa launa sakhi da pung sai khudak ta khyau mang mani si khak ta sunati tam thira balai Yaitamba sina kaya gi matik khumang sau sana hotnara ki haibu khudak asida maha ka masak mana ba Yaitamba kaya tholak tun singlai ko la sige akoi bada sandokri akoi miyama sige marakta Yaitamba amakhkni dang oira ba sulichin mangam khrabadi pum namak chak mana na Yaitamba manungda sanghibaga managa duriban masi pum namak khangle sum thang singoi ngangoi bana ma kisu leijabe thaduna akoi ba sida koi pai na ma ki manai roi singa sigi tengbangli aki bagi masakni singlai asuk yamna mayadigi maisa fanglaba ahingba thawai panba jiba asang aman amata fawba lepa ngamlaroi daba maina mahilang ai sakhraga daba maisa mangala du marakta makoi kaya masing thingamna paiseli singlai sing su angakpani makoi su lepa ka uba laiti sok thaba naidana mayadigi maibo urang haina khurak mukhangna Chinglai kolgi manung changhandri ngai thatli hairaga kam Yaitamba kaya singlai sigi mai kai tamna pai selak labasu singlai gi masada sok pangamde mai asigi mai asi kanman ki mana makoi gi manak yaudringa de gorong loina maksak laga ut o laga mang mangaktri makoi shulepti mayadi gi mai bo urang kam mata masida adopa singlai kaya manasu Yaitamba kaya lak ibadu da paisin na nomudola tia thakagi mai kam na landa selak lami asengba Yaitamba dinati maki langol langdai kaya saglon manana thadok le hairagani masida landa halibasi makti mayamadugi khwai maning kharalla daurari bakuma yasibu maki murab chaurab lai sagon sagoladuna yenglaga mitam laurga lairibani sagola sina uba pum namak maki masada su phawi mahanga su khangi masimakna sagola siga mahaka matam pum namakta loina duna lairibani maram aduna Yaitamba mahaknasu maksang sin matauda arapadigi yenglaga laini masing thingam daga hekta kakseng amubana yom silak pase mangaire jara singlai kolgi akoi bi yom silak liba Yaitamba gi akibagi mo matau makhoi lalong ado sumthang singoi ngangoi ba mahaksu hanadigi kharga khanglaga laibani mayadigi maibu urang kam mahakna mayadigi kangak maibu lasiri angakpani maisa phana kankraba maibu makhalni Atopa singlai sing asidigi hayurabadi atyamasu oina paramna maisa kallaba maibuni mana kamriba ekta mahaknasu yauna landa selakpadigi Yaitamba amatalli chillaga sangbadi ngambadi lairadana makhoi singlai sing asigi manak yaukselaka fawbu ngamdi masidagi tamthiraba koyum fataba Yaitamba dusu magi tonganba mitrangi mahayigom laba tamthiraba matik mayayama puthokpa hawrakli karam tawna puthorake haibabu Mahaki sakmanaba kaya puthoklamasi mahutta hausikti mahaki makuta pairiba changlaba thangsang ado masing thingamdana mahaki sakmanaba sing puthokliba sigi mathaktagi lainung asomda su hekta gorong haidana lainung asida sauraba linna setpagi mawongda tawragi masini lainung asida hutsillaga lakpagi mawongni tawriba lainung hutpisagomna masisu tamthiraba koyum lai Yaitambagi Maki maram san mahaki mong matawni haibado sumthang singoi ngangoi bana khangmadagi mahak na sum atoba singlai sing masigi saura ba khujin mapangan kallabaduna laimai du goro khotle hairaga laimai makhadu da mai purang hayun kamsile masi amata leng ngamdi ang pathaja da mongni ko koyum fataba Yaitamba sina masi du sanglabadi haiduna hotnarak basi asomdana manungdana kamdauri makhoi lairibak singlai kol asigi akoibada makhol mawa murang maisagi mangal kaya phangbududagi ngasai makai khujai du kona yenguna lairambado hausi khakte da mamai du laithoraktuna akoibadu yengi mahakna khujai du dagi mamit hek laithokiba matamda khasik wakhal tarpugum tawi ningsha sorma pi hon aini lairibasi kadaidano isagon aidana kawraklam Isago mahai marong uhai kaya sarambadu taradan phalongna pai selaklam kaidori haibagi matagum masaga khaptana makokatu laiduni yengli saphabagi akoibida satana Isagon akoina lairiba sibu kadaidano Isagol ingit piri akoiba sidi yengu haibagi matagum
uri akoibada lairiba phibam matau kaya si makhoina lairiba mafam sigi akoibada akanba mayhau langpok thongna sakpugum tawrari khudak asida mahangna pairariba khujaya si mulauragi haiduna khallaba mali isagolgi mahaki mapangan kallaba makhong ani maktuna tap launa paikre lakre khujaido aduga mafam asidagi khujaido lakna langkiram kadai waida takige haibabu makhoigi singlai kola sigi pat masa kaya lairibadugi pat masa magi manung mayai sabukta sabung launa tasingpe khudakta shapabado fuk launa hogali mat masasi saurang nabugum tawri karino sagonang na tawri basibo masi yaitama maitiba piba ngamgadaba khulai nangna tawri basibo karino maro mari thoktrabanina haining wahi kaya su sapabasida haining labasu pambai de laita makong ani makto dam haidana laimai da tin masaka do khapna sapabasigi mai kai tamna khongseli khangun hak wakhal taw haibage matago sapabado makok asida karigumba sing lauba ithilama khak phawrna thangla mai kupta isagol nag inget piribado thau saramda isagol ge laithok le hairaga hausi khujai ta kriba pat kong kaya lairiba si karom duno haini yeng pat singa sisu yamna saunati sauraba pukri saumadagi hare hena sausaba khakta adubu pathi pumthi chocho lauma kayama laibana pat haiduna sukauri bani ko masa pukri masa kayama su masing thingamdana mafam asida lai sabung launa mahanga singnaba mafam amada songthagri yedugi ima aiduna makhong makhul aduna korokor otrati mafam asi yamna lubana tim lairiba pat amadi pukri kom singasi maki mafai yaubugumba masidigi hene luthaba amata yaudi phaniam kana thirabasu khuzaido fangba kawba laikitri isagolgi mapukningadi kaya adunungayana riba ai khoin amaiba tolen wana thirariba sidi hausikti thidrabasu yaragani mahangami chaneringi matamdadi aina khuzai si munna bohnaruwada mathoi makthaba yabagi kudung thibadu lairibani phai asi hairaga mahangna shaphamana kumna komamadagi komamada pal amadi yenglaribado madubu khamna da ba haidna maki mathang apadu da pairaga kanna khongse mahangna di khanglabani kujaiduna takriba patto karaba patno haibu phaniam sangna mahaksu sapu kan langkibani akoi basida mai urang haidna nomodola tia taktagi ngalakpa amadi naksit na septing ngalakpa kayaduna amuk khangan ngali makhoina laiririba maphamasi angakpani numida hangi matamasi da tawriba asumna ahing sabuki matamado fauba singai singsu sokthaba laitana hoyong fataba yaitamba sibu lambi pitri tu singai singa sema sa soktharakpa warakpa ama yawrakle madudagi ngasaidagi mahaksu kom pukri kum thaduna thiribani sapabadasu adubu asengba khujai ta ki mamfumadudi sungyau yauradri phaniam lapna mahak langkhiba oibanina isingda ta khibagi makhol amakhak ta khibadudani sapabana tauba karomda ta khibano karomda lukribano haibadu khangaubanati madudagi thiba yaba thirabasu phangdabadagi sapabadu kakhalakli ningsa surma pi hona phari isagon nanga sidagi aiga lambi khainarabani aina matam sang wana mamai batolen mahakna lamjing lamtak pidunu piraraba posak adubu nangna mangalaba sababa hausik masamakna mahakna pairam libado senjengi khujai amai batolena pairunu laurunu haidina takpirakpaduni haibado ningsing mangamdri mak ningsingdri masamakna fauba khujai do madi ukhribani khangkhribani adubu mabudi marau singse khujai duna sumat khabanina amata ningsing mangamhalamdi karigumba yaitama maitiba piba ngamgadaba matik lairaba khulai amakhaki wakhaldune lumna lauriba adu prok sakle isagol adudi mirol ngangba ngamdaba mirol thopa ngamdabanina karidi pambai lai saphabasina lairiba Chinglaikonda sigi awang pangba somda sathigadaba gitaw isago na mamang thatlaga sababa sibu kham sababu maki makhong namna laktana matabak pairagi intui aduga makhong namna sababagi matabak namlaga sathinu chatpa yaroi haibagi matagum na kham sababasu isagogi makhong namadu phukatlaga sathina makayarak nei adubu masi lengma ngamlamdi sawau seksini hena mapangal kanba oibanina Pambai di laita nongan silakadore pung ahumata silakli matamasida singai singado nahina kanna kap launa khongbugi makol isago ina pada tarakmi
Marakasida sum thang singoi ngangoiba Chinglaiduna khongbugi makhol amsu tari khonglakliba marolda isagol asina Sabado faraga lairingai manakongda tabada wahan thokto khangmadagi aikhoi mafum asida kuina laiba yaroi hausimak salo oina makhatana thingthaba ngamlaroi haidana makhoi lusing parel oiraba sinhairakli Safabaduda mamaiduda unsilaga mahak tumna krokhrokna khoktuna lairiba safabaduda kanna khongjali kangpre khangna hogale madudagi isagona sababasibu manam kara tongo haibadi yaro edu khangladuna mahaki masatuda makhong animaktuna tab haidana pairega masatu fangkhapna paiduna mafamasidi satkri sababadi ningba pungkai kairerabani amaiba tolena haireriba khulai do mafamasida taure phangba ngamlaroi mahasu lauri aibu thadok lamu aibu pokhinu kadaino nangna aibu poriba sibu haidana adu mana mathunda tadi amaiba tolengi likhul thibagi mahutta kadai maikai tamnu isagona paiduna satkriba mani purian khulgi maningi sing siri hidak hauriba sing adudani mana sababa sibu poduna satkriba Nakalamoromna kamdauri non nganfung taurak matamdani purum tel khodani ngarang ahing asimadi kari so sek muk laukidi kari maram lairabano khangdi no ngalak matam masida kunja miyamado haunare hairega amadagi ama wari linadana phakraba malini ngarang di lakhidrene amuk hanna nahangi ahingda pitru asina phajana naikre haiduna maki masildagi tarabani pitru asina phajana naikrama maline madugi lai sagodu lakhidrena pitru bu kunja miyam singa thagatnarami adu Pictugi mama Majaru nadi machani pasiba puri bani manam tat kai sairi bani ngangli bani angang pitru pikpa sahi phawa sudriba sahi yamdriba nangna adok matik miyai lairaba laiduga aina khangningai ahingda sathing lamba haidana miyamna ngangdriba sibo taraga masase ayuk sida phau puri ngarangdagi liaptana ningsing purakmani pitruna ima nai ima ai phuganu haibane ai sasi yamna wai aina sauraktanani ima thadok laga mafam si satkini ima nang wajauni kari mafam sibo thadok laga satkini haiba nang khangbra do haidana ye thangbagi mana do kanna lairi hairga sikhali picture khoning kang laga maya mamai de sugalaga ima naye haidana makut namana khudai namai taga daro do pairi hairga makut namana mamagi makutu bu thadok piyo hairga hairi angang masa picture si mapangal phanakan bu oirabasu mama ason bisina phuba saibada mahaki mapangal tokti adumak saina khang ima haidana mapi tangai kapli nang khangbra do ima na yadaba thabak nang tawkhidro napa aduna leiramnabadi ima se ngasi nangonda sei ngangli base masi kharadi hantharamba yabani napa aduna miphatta oidana mara yauduna sikre nangna amuk lamhen tu heno macham oirabadi napaga samanagi hairibra nang tawbitra nang haidana mahaksu mamitagi mapitan masani pa picture su phul picture su kapi ima tawraro haidana madudagi thadokle hairega majaru khulak pi simlagi mangol masi amada phamlaga masado faglang na nga tharaga mapitan kaplaga lagi Picture mana nakal namadi ngaksang ngangi phubugi mana madasu maning ningong adasu sayang ngakta ngairaban kina masaka do maklapan nikai mamagi manakta sangai ima kapkanuwo parprapchang silaga makut masaduna mamagi mapido taithokni mamadu ayengba amadi yenglaga lai mamagi mamai nakan do makut masaduna pairi hailaga ima aingonda yengo magi mamaido mangona tapna laiserai ima ai matung tawraroye hairaga makut namana picture mapi tari bodu butai thokli majaruna imagi bongo imana haibase nangmi indrabadi imadi kari oyorosige imana ngasi haibase nang matung amuk hanna sehen gano ko imagi bongo hairaga masani pa picture bu sena konseli picture su kap tauri ba mungdo simla su mayai ka du famna uri bani tari bani wahim ta haidi masa warak bani kanana bu khamlugani kanana bu khuting selugani khulapi gi manairu sing thorak le hairaga mama masadu gi mungdo
tangak nungai taba amaga loina ni yengle matam sida pau thamai do mareng banda khudai amanba amakhak yale hairega lagli hara horauduna matung aduda inarakli langam amadi sotiesu autopa nipa khara masu inarakli makhuta sai sang amam paire hairega majaru oh leiramli dana makhoi dinga sai makai pikru simamana phui kai si khangmana triko kaya du nungai ra banga sidia majaru kaino namana sadi kari kapna rurabara mapi tai tho i majaru do kari haiga dabano tada pau thamai majaru aina haiga drio wasibu nasani pasin hak ngarang phui haibadi paudi tai adubu se sumain tawbani ni nasani pasin ne ngan ahing mayong narubadu dagira kaino lai sagol do khul sida ngarang ahing di wa kol mapau khul ta dinya ai sium dagi hairap thoklaga sumang phau yengbani amatek saphong lakti asi isai bungo pitro nahakna lambana ribadagi thoklibani ne masya ai khoi de ngai re khul sida amuk hanna halaktabasu oisanu haidan ai khoi haina ribani ne pitro na mama pau thamai madu aina oiroida aidi lai sagol du tamthina phukiba laite mahaka aiga amanasu suknada mukna khiba khaktani mukna khiba khakta oiraba adudi karigi damak mahakna khulsida amuk sangtriba ngarang ahingde makhoi masil du yengnari nipak matungda khana inarakliba seksang pairuba singadusu khulsigi akoibada kari khudong thingai ga lairibra haiduna makhoi yengluraga pauthamai gi matung inaraga sanguklibani sothena hai tada pauthamai isa ibungo pikruna hairibasya masi langada basulaiti khulsigi akoibada laiririba mumatausu khulakpigi manairoiba singa sina yengluruba matamda khudong thingai oiba amatasu laite dana hairibasi masina takpudi tada pauthamai lai sagoldo mahak karigumba wakhallon ama hongduna khulsidagi thokraba jala pauthamai aduni ni khangribasi masina oiribi phim masina takpadi amuk hanasu ahingi matamda laktna lai sarariba yai haidanasu haibani phai ado isai bungo pictru naman haiba ngangbada lam hengana matung naman haibada hek lam helaba nakhoi gi mama khoi mayam sina nangbu phuga doribani ko hoi mama pauthamai ai imana yadaba matung tawraroi phare ibema majaro section laigadabani ko khulse nungsami iseng sengdabagum tawribasi kanana khangbano laitin mathi fonglakprasu khulgu kon gidaba lining thawamata su khulla sida su sangama sana hausigi thamba ngamdribanina lairam tilamgi thabak haibasima aina mamangi matamda tamningi ngaiduda tamamba tarabadi hausig hairangbadabani khulakpa karong dusu matang matam sade khaisat khaidana phare namana sa section layo si hairaga makhoi miyamdo musat kai ashomnana makhoi gi purum thel khulasigi nongpoklomda lairiba ani suba tamyathel khulgi maning singi matola duda lairi saurba kairil kai saudo masadu shokpagi da fangpaya taraga makarigumba sagi sadonga makhak sairaga purum thel khulla somna yenglariban kaya jausi aduk hangna fataba wakal sienba amadinati mahakna su purum thel khulla sibu thamoi sengna hairabada ngak thokpa khudong thiba tahaningdaba amadi poklibani madumangna su mahakna arapadagi sum senajerga lairibani nakalamarom dana mukam doriba tamthiraba koyum fataba yaitambado sauraba Chinglaikondi mafam asigi akoibadagi khanguduna mangkraba ngasai isagola sina sapaba sibu makhongna puduna yalaga satkhiba matam adudagini mahak mangkribasi Chinglai singadu su masa isok thana kadai dano kamai tawkrabano haina makhoi su Chinglaikondi akoibada yengduna lainawi ayuki matam khasik lansilak nungsanaga mapung phana yak sagala kamatam asida nakalamarom na kamdoriyo
sauraba lairel laiko kado mak masung mara masa falle hairega kadai waida amuk laklariba hausik mahak na laklariba mafam asisu tamthiraba matam kharagi manungda miram lena sibu khudum changadabagi mahak na pangadabagi amaiba tolengi yingnaba oiriba ningthau panba leibak amadani mahak na hausik mai kai tamlaklibasi ningthau panba leibak asigi akoibda sauraba landan kaya lairibak tugi matakta matik saraba khoyum fataba kaya amadi khoyum laibu maithiba piba ngamningai khulai kaya khinkatle hairaga makhoi thamnaribani sauraba usau urel kaya yalaga maduda liri hapna lirung tenjai sadana mainam shudana amadi tinu laimu fataba amadi khoyum lai amata mayong nabang ngamdnaba khulai dugi matonda khoisu lai kham kaya su makrum oina hapli hairaga mai sugadabagi makhoi sem saduna lairaribani laibak asida parriba ningthau asidi atopa laibak singamanadi handagi hauna makhogi khulla sida kari karamba khudong thiba lakadorobano haibado mangjauna na khangba ningthau laibak amani kanagi ningthau karamba ningthau maming koloina karibo kauriba mani mafam asida tariba ningthau sige koloi minglendi sengai ngamba mamangi matamdagi mahakna piklingi matamdagi amaiba tolena karam tauna miram lena sida pankhiba laning thaugi lango langdai oina lakhiba haibagi warida taduna talakpani sahi suyamna lauri sahi kanagi longa oigadagi hairaba matamda laingamna suyamna hanba adugumlaba sahi matangamani laingamdagi sahi manga hanthaba angangaman adupu angangmo oijerabasu fatalausingna yamna haiba mahaki hek apoku mapa fawwa hatokni hairaga masana ningthau oiriba adugumlaba leibakramani angang matik nattana masak mong sawong sabawsu ahanga chak manana mijau misang oina su tawi sengai ngamba mahaki hek yet thangbada lairam tilamgi maramda heithoi singthoiraba adugumlaba amaiba pukok amasu manakda khillaga thamdaribani amaiba sibu mahakna namjanam thek taure hairaga mahaki imung manung pumnamak aigi mateng pangrabadi hatkani haidana mahaki mateng panghalribani amaiba sina pidak pirakpa phalgi matung inna khangladuna mahakna sem saduna thamlaribani sengai ngambana hairi ipu maiba karama matamda karama pungchada aikhoi khulla sigi maikai tamlakadaba masi matang sumna hayu horel hayeng haiduna taurega laibiraganu matam madutani ngaiduna laiririba sauraba yeknaba amaiba tolengi minna ina thangni haiduna ipuna su aingonda haibiri madubuni aina sama mayong yaraga lorel luktu adokak thaduna hatkadribasi hairodana ipu makla kado thak thangli hairage taro ningthau hairage taro numit chap yongba pungpham haidunadi napu aina yangjabada phangi ipuna karidabu yengribano yengbiyo napu aina paisariba laigi larik asidagi phal kaya se hotlaga amana amakhaidok amana amayansen tawraga phangbani kari ipuna pairariba larik sigi mamingna kari larik kauba masigi larik koyom sigi mamingbo isu ibungona tabada hayo haidabal yadi hayo laik adugi koloi minglena do aingonda haigedabani amam angan haiduna kawi kari amam angan hairaga mak maram isa sadangai wahan thok yamna laiba wahai sunatabasi taro badagi managong maina sakpugona sagalag ya haiduna laurulam madudagi amaiba pukok asina manairoiba singda engit pikiduna ising aingba kaya puselakduna ningthau sigi managong asida jaro haisel pap selaba adugumna ningthau oibani larik sig isam samba amam angan hayo haisi tabada managong sak thekadabagi sarakliban iningthau phabirabra makha taraklaganu nangi larik tugi maming karisu laitraba wahai nangi nasildagi tholaka matamda karigi aingonda saina khul phawriba nang aisibu thamairabra nati bungo nati aina sempa khulla sigi ningthau oiriba nahakpo aina thamai bagi itik laijade itik pa sajade nakoi kana lei numit yungba pungpham de miko kharada ngairi matam madumaktada khul sidai khoi gi yeknaba yawrak lagani nakoi sem saduna laigadabani
Hudak dalang pau thakro. Iyak na basi karamba saong sabanda lakani haibada sauraba lairel gi saong sabanda lakpaya inatragana ingsa yaitamba gi saong sabanda lakpaya aduga sauraba singla yamagi mawong tawdasu lakpaya haiduna mamaiba pukok na phawri masina khoina haina singna laigadabani nakoi khulai gi matolda laitin hat pa mat pangamgadaba khoijo lai khamamadi atopa amanga soi kaya do hapli hairaga kapkadabani Ngasi kinamit tayo na pong pana kulumsan mga mlaga ba ha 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 nokli Nasi nga hayra ba di masigi fatra ba siya nga yung ambahayri ba ning tawasi laitin matumrang kanda ba Amang asoy men man tada ba adugong laba pong pana pan ba ning tawamani May taygi mingkaw na may taygi matsa ning tawlay ba pan ba oizira ba siyo may taygi litsatsat ba adugong laba amot pa Niramli na sibu mahaki maramdagi tungkoy na mangthoglakpa yabagi khudong chadabadu lairakpadagi tole na laire laiko asi puthokiban mahang na umam sattana saoyong yabadudi miyoiba ama oibanina mahang ngamlak loidabadagi kumai se sanakhiban sumna tawringaida laibak laimai thak thak nikpa hawrakle sempa khulasi Nongpo asyom digi ngarang na hekta nongudula tiatak asida nongi mapai kaya jara kangnaonaduna siyampa khogi nongudula tiatak mapapum nama kumsin kiban makhoi amaga mipay na masa itak takat kay yeng nagalay na banatana karibodi hay na rogani lanban singi akoy bada matiksara ba kalla ba laitin sang mangamda na ba kula yawra ba lami singado Sumna lairingay da kangauda makoy gi laibak lairon nung asidari chauna khulgi mayay sida surunga makak kangauda laibak kaya ning khairi hairiga hulakpani khulgi akoy bada ngak selamadu karisu kanadri lairon nung madudagi hekta kutselaga laklaga makoy sempa khulgi mayay da fawalaklido chaurba laire laiko makok na tinggalakpani yum kaya kunja kaya pum namak laibak lairon na puthaduna sikay Madudagi kangnaonaduna khulsigi akoybada lanman kayada ngak selariba lani singado may kaya somda oina makoy khulai mamaido sumlakli makoy na khuthagadriba khulai singasina masagi khulmanang somda kapsingadrigi bani haibagi wakal laiti saphong lagliba lengi masak laururiba makoy yengnaba oiriba sibu halaurabagi haibagi matagum ningthogi yathangni haidana rang laung hektamang matolda mai suba kaya matolda tinmulai mu sangnaba khoijolai kham makrup kaya hapa kaya amadi amang asoi hapa kaya pokhai ni ngai ge masak oiraba mai kapi hapa kaya mafama somne kapsilapani hektamang nong oina chuthaba simngai re prang haidana Aduh, tangna mi kuptam makoy kulasigi mafam koding magta mangal singaduna say kai bahorli. Sikapta sunatana. Laire laiko ki masada sulay kami makup kaya yaura ba amang suy kaya yaura ba dun masing tingam nangay supan. Tangna mi kupta laire laiko lairo jara hayin utaki nami. Mahak nek mafam asidagi lairo nungadu da pauk thaki ba matamda. Tangna mi kupta makoy sempa kulasi. Masa matanda akoy ba lani singaduna kapsilak ba may kapi amadi pokhay ni ngay oy ba masa kulay kaya dun jara santoki dun. May hawlang pok le yung amadagi yung amada may jara santok na gidun mamay pa na ba may ama oina pum magtum na sakto kunja kaya sutum na manglam Ningtaw do fawba mina kupadu da shirami magi ningtaw ko nung do may hawlang pok na Masini sempa kulgi mikup asida laire kong na tuman kibagi mahong ado Nakalamarom na nakamdawri nung tilgi numitsap yung makamata masidani Pai dun pudu na lakli Purum telgi sida idak hori mamafam Singdo laduda Niyam na pai tarak liariga lak na taday lak na lang tarami Sapabado Aduga Isago laduna singsiga ako ay bada lay na kong na pai Sapabado di masil laduda Aray ba mahak na kang hayra ba sintiwahay kaya hayraga Isago la sida kudom bitin na sa iripin na mahenan Nang namaram oy duna ay giyay tamahat kita buklay mangan mani Nang tasigro lamsi sigro isagan ay matanda lauri ang aw si mga ayri mahagasi Sumat yay pura ba kulzay duna sumulubadagi Tanglabang kupta mahak singro laduda pamle hayraga makyasing akoy batati karino ay na hawsik daw gada basi haybagi matagam ni isago la sinahusik purag ni basidi Yaitamba na bagi kulay do mafamasiragi amuka tiro ko hay na purag liboy
나갈라마로omdana kamdauni nungthilgi matama simakta sana khodan laingamdo masal nupi mayombi satkibadudagi paudo khanglakka matamda wakhal ka hena khandi khanjan khidabani adubu ngasi nungthilgi matamdadi makuk asi puba thangwa ngamda khai mak mangolgi famila du family hairega faklang du makok lukhamada tok haiduna sujinjari masil da su asumna sugari mahaki hangtakta thawai phawba tharugadagi tawraba sasakrasano haiduna wakhal sina ngarangdagi khankrabani aduga karigino nungthilgi matam masida ai wakhal sida puba thangwa ngamdra purung kaya yawbugumna jal mahaki likhuldi niwatliba sinim kai sijarasano ai pukminaba oigera pukminadaba oigera aina kayagi matik isal mahaki dama khanjaba adu mabung aigi wa mathak thongna setkrabanina sinim kai sijarasano hairaga masa mathanta mapi tangai amuksu kapli angawba amago tasengna hairabadi masang mapi mayombi sibu nungsidabagi nati magi kaida adugi matungina su haibani aduga mahakna wakhal nungaitribasina mama lusina masano pi mayombi asibu mangonda phachena sinabirakpi nasal sibu ngak selalu soingam yahunganu ko matuna masukan bayaroi haiduna mangonda kanna sinabiraki mama lusigi wabu lumna laubadagi karino mahakna tawgadoriba sekhangdana mamit mapi tana kapli boire ko laingam madu masa sisu ka hen mapung phana king launa phagalakpadi oidi setpa hogotpa kagatpa adumang amna mahak tu thana bom launa tuna laiti haibagi wani apishnado thorak e hairaga kari tawrabagi nipa nahakna nungthil sida nipi ai isal nupi mayombi khongul liudaba yadri yaroi satkiba yaroi nipa satkiba yaroi mahaksu mahaki thokpani nangsu na sangamdri khul asibusu nahak nangak sialaga lairagadabani khul thadokpa yaroi iningthaw nipi aigi ima lusina aingonda haikiba isang nupibo aina siksin na matuna masuan ngak siangani haidan sari wasakkiba wasakto ay ngakwa pami nipi yaroi madu pum namak oirabasu sungiha yaroi ko iningthaw nanairoibi aina haijaribasini manamma aina kayarak hanjana khamulabasu mahak ngamdana ngarang adumak setkrabani nahak nga wakhal tarakpa wa ngangnaba yaba fawbadang ni ngayo haibada mahak yakiti nun setpa sunya yaroi abisinanan ang pudang mahak ngamdana laingam masanaga kaya kandabani saklamti nung tilpu ki matamasi khajik lantakibaga nagalamarom na kamdauriba amaiba tolin wanglaba singamagi singtolda mak mamisin wisan koyum laimit than nung sayang na sarabado fawa masileng na layrammadagi mamit mitsna nido pangthoreli ning sasura fuin holi masapum na umang irang langkat na muri tawrga layrammi masila duda amaiba tolin asumna soling kamdaurige masigi safaba haiba ngangsin dauriba sibo koyung fataba Yaitamba laige larik ai kayarak na honarabasu thiba phangba kauba laitriba laimit ta uba ngamdriba mahang khulai dang phangkiba tarabadi aigi sui bangal amadi thokadabani aduga isai bango laingamge Khulgi maning nongsuk maikaya suamda lairariba tinu laimu singa sidi oina sangna thamba pharoi dori isa mahakna lambana basungam loi mapa aiga sama mayong yagadabani phari matam kharagi manungda masi masu mapung phana aina maroi sana loi siludrabadi afab oiroi